ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯕꯤꯗꯔꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥꯗꯒꯤ ꯚꯥꯏꯔꯁꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯖꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯔꯦ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯨꯔꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯍꯜꯂꯦ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯇꯝꯅ Chatpikho corona, hambikho corona, chayna tamna. Wahalale koibo, nasi corona yara, aina tholam thoba, police na furakpa, lingva yadare. Tariba da panse, mulong tel sukokere, fubadana tana. Fine slowly Zird quarantine Center su thamdile Doctor afauba leitri ngai Check up na